Yadra vinaka, sending you positive vibes this morning. Yeah. Yadra vinaka, have a cheerful morning this morning. All right. Yadra vinaka vei kemuni na turaga na marama, cauravou na goneyalewa, veitokani ena vakacabisiga. Bula vinaka. Welcome to Ouch Palagi Show. Ena veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Have a nice chuluchululu, Ela Manue. Hey, good morning, good morning to, what is chuluchululu? Chuluchululu is Honolulu. Honolulu na waqavuka. Io, dara sere, e? Io. Chuluchululu, Ela Manue. E, na vosa vakacava beka? Io. Chuluchululu, Ela Manue. Chuluchululu, Ela Manue. Sa qai lasi mawe, we. Sa qai lasi mawe, we. Lepele Manue. Au sega ni kila mataqali na sa vosa vakacava ya. Io. Sega ni vosa vakamaleka. Era veitalanoa na lulu, chuluchululu, ka lako mai kina na lulu. Io. Na lulu. Io. Manue ya manu levu. Io. All right. Io. Manue. Io, Manuave, Manuave. Manuave na koto balavu. Yadra vinaka Mika, yadra vinaka Dems. Yadra vinaka, yatu ni yadra vinaka na sema tu mai na mataka vinaka nikua. Dua tale na mataka ni qaravi itavi. Io. Ena wase ni gauna ni Ouch Palagi, da dau veitalanoa tu kina ena so na ulutaga me rawa tu kina ni kauta tani vei keda na lomaocaoca. Io. Na dredre ni bula eda lako curuma ena veisiga. Vakavuvale, so era yadra mai na mataka nikua, ra tara vale na koli. Io. Baleta, tara vale na koli, baleta na cava? Na duidui vakasama e qai mai vei na vata kei ta. Io. Dau vakavuna na draluka ni bula. So na gauna ni ra rogoca na Ouch Palagi Show, qai ra rogoca na domomuni dog. Holy dog. Oh, the dog, the BTS. Who's this? Who's this? Qori, qori, qori. Where do you coming? Ei, vakayadra tu yani vei Simon. Vinaka vakalevu sara vata kei Jay, kalougata tiko na vuku ni veitokani. Io. LSD, yadra vinaka, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veitokani ena mataka nikua. Thank you so much for tuning in. Yeah. Say good morning to all those tuning in from the overseas. Dempsey? Oh, overseas base. Thank you very much for joining this morning. Right. A different story, a different building, a different history, a different environment. Yeah. But we are on the same light and sun. Of course, of course, of course. Congratulations to the acting CEO for the Fiji Rugby Union, right, Mr. Koli Sewabu. Right. Vinaka vakalevu sara Roko Tubuna, na itutu sa mai cabeti toka na gauna oqo. Right. Vakanuinui vinaka tiko ena vuku ni veitokani ena kena liutaki tiko na noda valenivolavola. Donu vinaka. Vakabibi na isoqosoqo ni qito rakavi ena noda vanua, vei ira na noda cauravou. Right. Vaka kina vei ira na noda goneyalewa. Inia Nabenia from Sacramento. Bula vinaka, bula vinaka. Io. Merendani B Kororua. Oi. Bula vinaka. And also, oi, Tavenisa, no, Melineda Levu, bula vinaka. Io. And also, Apisalome Bolaciri. Okay. Good morning, good morning. Good morning. Want to say good morning to John Kumar. John. Tuning all the way from Barara Valley Road in Sigatoka. Yeah. Thank you so much for tuning in this morning. And also, yeah, to all the dairy farmers, hey, tuning in this morning from their perspective, yard, yeah, their dairy sheds. Yeah. A very good morning to you all. Dua na ka au via taroga tiko. Come. Dua na ka au via tukuna. No, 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 no. Just sega, na bula oqo, e? E volai tu ena ivola, the book says, ni tiko oqo, eda veivala tiko vata kei ira na spirit, e? Right. E, Dems, e? Gas us. Ya meda na nanuma tiko. Right, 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 right. E veika kece eda cakava, e tiko tale ga o ira era tiko wavokiti keda qo. Okay, okay. Era dau saga me ra dau vakadaroya. Right. They want to cancel or stop. Yeah. E? O roadblock na ka vinaka eda dau via cakava. Of course, of course, yeah. Ka vaya e dodonu meda na kila tiko. Na gauna eda dau masu kina. Kidava. E dodonu me noda masu me na botei ira na vakadua. Sewasewana tiko na noda qaqa ni masu. Right. Io. E, meda na kidava tiko ya. Baleta kevaka e sega. Io. O ira era na saga tiko na nodra gauna tale ga me ra na ubi keda. Donu vakavinaka. E? Io. Believe in you and pray from the bottom of your heart. Okay. Io. Dua na taro via taroga ni koya, vei Demesi. Demesi, okay. Demesi, Demesi. Since you have reached a level, a level of, right, cava beka? Spiritual. Yeah, spiritual, academic. Academic, right, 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 right. Level. Ni ko sa lai yacova. Io. Au keirau vakabauta ni tiko vei iko na isau ni taro oqo. Dina, dina. E vu vakacava nodra curu mai na yalo velavela, io, ki vei keda na tamata tabusaka yani? Right. How? E, vei iko mada ga na nomu vakadewa ena Ouch Palagi Show, please. This is my comparison, e? Io. Right, right. Qo na noqu veivakatautauvatataka. Io. When you see a house is empty, all right. Io. You have the 99% of entering. Okay, okay. Right. If the house is empty and the door is open. Right. Io. If the door is closed, io, io, someone inside, right, right, the one coming outside won't able to come because, yeah, he, the one coming is act like a thief. Okay. Okay, donu, right, no, no. He's a thief. He's a thief, and not a thief, io, a destroyer. Oh, a destroyer. Sega ga ni lako mai me mai butako, e vakaraurau ka vakarusa. Right. Right, right, right. How will you protect yourself from that thief? Up. What up? Okay. Pray. Okay. You lotu vakayalo vakaidina. Right. Io. Maintain discipline within yourself. All right. Veisau. Okay. All right. Au sega, na noqu taro, e tiko tale vei na seni taro mai muri. Mai, mai, mai. Era curu mai vakacava, iko tukuna ya, baleta ni lala tiko na yalo. Right. Era curu mai. Era curu mai i vei? I vei? Right. The point, everybody knows how to enter. Okay. You can only enter through the window or door. Right. Right. If the door is open, right, they are out there, they are spirit, eh? Yeah. Right. They will tempt you. Okay. If your foundation is weak, yeah, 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 if your foundation is weak, right, right, they will entering you. Oi. They will try to circulate me ra yavalata na nomu foundation, na nomu yavu. Yeah. When sa na gauna ga sa butu yava e dua kina, sa biubiu. Right. That's the capsization process. Wana na vu, donu, toka, donu vavinaka. Io. Au tukuna tiko qo na curu mai tevoro. Right. E? Me dua sa possess-taki koya e dua na evil spirit. Right. E curu mai vakacava? E curu mai vei? Tara na tevoro. First of all. Io. Io. A cau drau tarogi tu mai kina vei au na Because you the devil. You're the devil, that's why we ask. A mataqali taro vaqo na lakolako. Because you Au na sega ni moce bogi nikua. You always explain to us when someone curu mai tevoro how you always stop it. Io. Stop it at the door. Na taro qo na lai tini kea. Io, the door, and you ask, "Who is this?" Vakatoboka na nona vakaturubuto. Right, right, right. That's the answer. Sema, the Liu mada ga ya. How does the evil spirit enter the body? They have power too. Okay. Oi. They have power, but the strongest power. Io. Tiko mai cake, vua na Kalou. Right, right. They control everything, but them, they got power too. Right. Oi. Don't ever think that they underestimate. Underestimate, because you have to prepare yourself. Yeah. Okay. If you not prepare yourself, you don't have Emmeline, bula vinaka mai. Weapons to fight against them. Right. They will weak you. Kitchen knife. Huh? Kitchen knife. Kitchen knife you. Io. Okay, sa curu mai na yalo velavela, sa mai possess-taka e dua na yago. Right. O koya sa qai vakaraitaki koya ena ka e tiko vua. First of all, if it doesn't feel the spirit, if you see, just see, they got the power, you can collapse. Even some of us, we are okay. We know that we are okay. We don't know that the evil spirit is within us. Yeah. O cei qori? When Yeah. Okay, sa possess-taki e dua. Io. Na ka sa qai dau, au dau vakasamataka. Io. Na cava e tiko vua na masima? Io. Na power tiko ya? Io. E, tou veitalanoataka na nona vunikau, e tiko na nona power. Right. E tiko na nona spirit. Right. Na masima e dua na ka e mate tiko. Koya na masima kei vuravura. Right. Right. Donu, okay. That's where the cowards come in. Right. Vata kei na drau ni koqo, na uci. Right. Na tomole. Right. Na drau ni moli. Right. What do they have that the evil spirit Afraid. can't, io, is afraid of? Before we were created, right, they were here. You know, God gave us our mind to think, to use everything. Because everything in this world, they are very useful. They have their purposefulness through us. Before the doctor coming, we have our own doctor. Okay, okay. That was given, na Kalou sa solia tu mai vei keda, e? Right, right. We have our own doctor. We have our herbal medicine. Right. Ka kece qo e soli tu mai vei keda. Don't ever think, underestimate the grass. Okay. Okay. The grass have their purposefulness. Eat the grass. So na mataqali co ko ra dau kania era ni vukei keda. Koya era kina na mata. Yaca kina na mata. Right, right. Use for galvanize. Me da yaca kina na mata, the coming no me koya kina ni vuce. Right, right. You know? Vei ni na yadra mai Sepatoni, ko Sepatoni. Mai vei ya? Mai ya, Sepatoni, o ratou na Kiala Girls. Oh, dou bula vinaka na Piala. Na vale, na, a cava? Na Piala Girl. Kiala, Kiala. Oh, Kiala. Right. Io, ya. Io. You have to, what's this one? Giligili. Giligili qo ra vasigalevu. Na wavosucu. Io, wavosucu. Io, wavosucu. Io. We drink. Wavosucu. We put it down. We drink. Io. We hurt. Okay. Koya me dau caka kina na dra me stop. Right, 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 right. Io. Ko qo, sa curu mai tevoro, sa qai kele tale tu, moa, moa. Me oti na curu mai tevoro, me dua na matavei masi bula. Nanuma tale me curu mai. Yeah, it's a very deepest question going through this morning. No, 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 deepest. We have, yeah, it's a real thing. Au sa drukataka tiko ga. Vinaka vakalevu drau ni moli, vinaka vakalevu uci. Right. Vinaka vakalevu na vunikoto. Qigila, qigila. Every day, when the fella come, just check his pocket. All the drau ni weleti there. Check the pocket. Drau ni weleti tagane. Drau ni weleti tagane me masa. Ia, vinaka vakalevu Punjas, celebrating 90 years. Da vakavinavinaka vakalevu vei ira na vuniwai, e? Dina sara, dina sara. Qo na vuniwai ena noda veitabana era dau soli wai vakaviti. Right. Thank you very much. Dua na gauna ya. Io. Dua na marama, there's one woman was there in Labasa. Right. The women always feel pain. Right. The back. Always feel pain at the back. Yeah. Can't control. And this one Io. got one perfume. Tu vei koya dua na mataqali waiwai. Sega ni perfume, e? It's a oil. Yeah. It's a oil. So when this one saw this one, Io. that's our, you got a Waiwai. Sakatek. Huh? Chokatek. Sega na yate ni qio? No, the mosi na dakuna. O, na suitu. Yeah, the backbone pain. Backbone, yeah. Oh, okay, okay, okay. You got a backbone pain, huh? Oi. Yeah, you got a mosi na dakumu. A sega ni bera mo that one. Yeah. Yes, how do you know? Yeah. That's our sickness. Yeah. Noqu mate qori. Noqu mate. Yeah. He just take that ka. Yeah. Masia. From that time, o ka vaka me sa via stroke toka yani. Yeah, yeah. And after that, Rafala walking nicely sara ga till today. Oi. True sap. Oi. Angela, spiritual. I'm true. Oi. Yeah. Sa dina. That's thankful to everyone. Right, right. Who got the talent of, Like you going to, you know, have one oil, eh? Io. Vaqaqara yalewa. Ei, sa vo vei keda e 12 na miniti me laki 8 na kaloko. Bye bye. Julum, julum. Ia tou drukataka tiko ya. Me tevoro era vaka ya. Dua na masima. Ia, dua na ivola tale ya, dua na masima kei vuravura. Ia. Noda iVakabula. Vata kei na drau ni moli vata kei boina. Na ka na kaukauwa tiko kina, e? A yawa sara ga ya. A yawa sara ga. Julian Pickering all the way from USA. Sa. Ka tu ga ni veidredrevaki na veitalanoa caka tu qo. So na gauna eda veivakauqeti tu. Io. Right. Dina ni last talk, so na party lomai ko na vakila tiko ni o, meda kidavi keda tiko na bula sa toso. Dina sara. Da sega ni kila na cava e na muria mai. Right. Na noda dui bula kei na ituvatuva, sa vakabibi tu ga. Io. Na ka ga o sega ni wasea na gauna qo, wasea rawa yani. Io. Dogi, bula vinaka, ratou na security mai USP qo. O, yadra, yadra, yadra. Yadra, yadra, yadra. O, yadra vinaka mai, dou kemudou na security. Io, name ya? Yadra vinaka. Io, name ya, name ya. Ia. Io. Melina, io, waru. Ia. Sacramento, California, Rabukuti Timoci. Io. Kurumudu, yadra vinaka, Samuel Waca. O, yadra vinaka, yadra vinaka, se? Io. Isa. Jay Catibiu. Wow, dina, io, dina, dina. Dina. Dina na cava, dina na cava. E dina ya, ni da, gauna ga se tu kina vei keda na icegu ni bula, da vakayagataka yani, da tukuna yani na veika dina, me da wasea yani. Right. Mo toka keda da idewadewa tu ni vinaka. Io, Jay Catibiu, nanuma tiko na video ya. Ia, e kua boy. Emily Lewa ni Tuva, Moji Kota Malavu, loloma ni vei rau na video cava? Ka Wainibuka qo, Wainibuka. Video ya, na video dina na qoroqo to. Kau mai Totoya, dua na yaca ni gone qo, kau mai Totoya. JK, my welcome bay. Dua tale ga na vanua mai New Zealand, welcome. Io, io. Welcome to mai Korovou, na welcome tale ga na supermarket mai Korovou. O, brother Ju. Brother Ju, somosomo mai Taveuni. O Mana, Vik Vakalala. Bula vinaka, Steve Rakula. E, sega, e, soma e ka. Ni vakonati. Sa kau mai Totoya, vinaka vakalevu sara na veitokani, na Masau. Sele vinaka, bula vinaka. Vinaka mataqali. Right, Jay Catibiu, vinaka vakalevu Tovata. Right. Keda da vaqaqacotaka tu na noda veiwekani. Dina sara. Me da dau bula veimaliwai. Baleta na gauna. Io. Iko na mai leqa kina, ena sega tale ni dua na gauna iko na rawa ni o soli tale vei kina dua na chance, mo na cakava tale kina dua na ka vinaka vei dua na gauna. Ratu Tau, na content vinaka tiko vei kemuni. Oi, sa kerekere tomalo. Wasini Delai Faith. Io, io. Me da bibi tu kina, me da dau veimaliwai. Baleta na gauna sa na mate kina. Io. Sa na sega ni vale tale nomu icegu mo veivuke. Right. Sa na gauna se bula voli kina. Sa rawa ni veivuke, sa rawa ni vaqaqacotaka nomu veiwekani. Dina sara. Kakua vakadua ni dau vakatara e dua na gauna. Io. Right. Mo na vakamavoataka kina na yalo i dua. Dina, dina. Baleta na gauna na mavoa kina ya, dina mada ga ni drau sa na veivosovosoti. Drau sa na veilesuvi tale, drau sa na mavoa ya se tu ga na nona vakasama. Right. Vavo sara ke sa na yali vakadua. E bibi kina na dau qarauna noda veimaliwai. E veivakananumi tu ga nikua. Keitou mada ga keitou tu qo dua na ka na neitou nanumi kemuni. Right. Ena draki ni bula duidui da dau lako curuma. So, na noqu suka ni tauni. Io. O raica toka dua na marama ni tagi toka. Oi. Dua na ka na noqu vakaraici koya. Au mo lai tarogi koya, au rawa ni dua beka na gaunisala au rawa ni vukei kemuni kina. Right. Sa dina. Koya sega ni dua na leqa. Set, set. De lakolako ciqoma beka dua na qiri, dua beka e qiri mai, dua beka sa leqa se cava. E tagi tiko i tauni? I tauni. Oi sa. Au tarogi koya, au rawa beka ni vukei kemuni, dua na ka o ni vinakata. Dua na ka sega, sega na leqa. Okay. Sa mani toso. Vakanuinui vinaka, vakanuinui vinaka. Serai. Serai, yabaki dina. Like, heart, heart-taka na noda live na mataka nikua na itokani. Heart-taki tu. Ha? Heart-taki tu. Hek. Heart. Vakanuinui vinaka, qo de Mesi. Kurumudu. Mika Qalobula.